Atera galata galata atera galata galata atera galata galata Nwas wote gata gata Amut bafu wulkaki dhaabata Yesuusa naanoo atera galata Yesuusa naanoo Ati galata atera galata galata atera galata galata atera galata galata Nwas wote gata gata Rakilitu wulkaki dhaabata Yesuusa naanoo atera galata Yesuusa naanoo Ati galata. Mootichi baxantino roduuwi amuwannu hiitto keeshshitini? Anninkenna Mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu Qaali xiinxallonni konni daninni Maganu Qaale xiinxallinanni techo shoolki rosi aanaati hee'noommohu Education ወይም ስነ ትምህርት roso yaanno sasu agani birxichinni yaate. Baxantino roduuwa techo xiinxallonke shoolkite birxichi yaannohu The Eyes of the Lord, The Biblical World View የእግዚአብሔር አይኖች ዓለማችንን በተመለከተ መጽሐፍ ቅዱሳዊ እይታ ያንሆ Maganu ille baattonke lainohunni Maganu qaali la'ao laooshshe yaanno birxicho afidhino. Techo qummeessanke nabbambe xa'monna dawarote Paaster Beyyene Leyo rosonke sufankera albaanni Maganu addi asse kaa'lonke gede paasteri huuccatto assonke. Tenne huuccattonke giddo daganke gobbanke addino asse daganke mereero kanchafawi iillayi noo qarrano Maganu albaanni haare shiqanke baalunku huucci'no. Gordonna gobba kaalikkinni kalaqoottohu annanke Maganonke kalaqaanchonke galatunna ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Tenne kaayyo oottonke daafira galatami, kalaqoottonke daafira, kalaqqe dinoottonke hasiisaankere baala oottonke daafira, xa tenne saateno agarte allaalte ninke ledo nootto daafira, konne roso tenne xiinxallo hananfummonkunni kayisse ati ninke ledo ikkite kaajjishshe mito mitoote hunneemmote doogo so'neemmote kawaa hadhe tayi doogo leellishsha techo geeshsha iillishoottonke daafira galatu ayirrinyunna guweenyu ate Maganinkera ikko. Xa techono tenne timirte hananfeemmote ninke ledo ikkattora ayyaanikki kaa'lattonkera huucci'neemmo. Gobbankera Itophiyaho huucci'neemmo Mooticha'ya. Keeru atehu bati'rawo gede, gibbo giwansho uurritaa gede, cancu baeenna mannu keerunni ate Magano galataa gede, loosire dadda'le ee fulaa gede, ate keeri mannaho bati'raa gede huucci'neemmo Mooticha'ya. Xa tenne saatei gobbankewa mito mitowa kanchafaru ee wixidhiyore gidensa gudayino mannu lowo geeshsha yaadiyo yaaddamaddeo uurrisate dandiinoonni. Atera kayi dandaamaahe Mooticha'ya. Wixidhiyori gidensa keeru ittaa gede konne kanchafare ati Maganu uurrisattora ate wolqa ate anga mereero e'ara huucci'neemmo. Ati ikkona ittoro kakkiri dino. Baaru lamewa beehamawo, kinchu giddoyi wayi fulawo, bubbenna dambalu uurrawo, ati uurri yittoro ate qaali sa'awo dino. Konne kanchafarihono ati coyi'rattora uurrisattoranna mannu keeru gale wixi'noha keeruyi wolqansa guma keeruyi itara kaa'lattonsara huucci'neemmohe. Huuccattonke macciishshootto daafira galatami. Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni huucci'neemmo. Ameen. Paaster Maganu maassi'rohe. Baxantino roduuwa techo xiinxallonkera qummeessu haraminohu Lawishshu maxaafinni Proverbs 13tenniiti. Wole woyteno assineemmonte gede Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni konniicho la'ne ka'ne xa'mote paasteriwa higeemmoha ikkanno. Maganu maassi'ro'ne. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study this quarter under the quarterly theme of education. Today is lesson 4. We are going to do with Pastor Beyene Barasa, who is currently living in Edmonton, Canada. And I am Atkilt Isaias, currently in South Korea, Suwon City. Today's title, this week's title, lesson 4 title is The Eyes of the Lord, the Biblical Worldview. And the memory text is taken from the book of Proverbs, chapter 15, verse 3. From the New King James Version, it reads like this: The eyes of the Lord are in every place, keeping watch on the evil and the good. Brothers and sisters, brothers and sisters, this study goes mainly in Sidama language, but in English and Amharic we greet our family as well as recommend outlets where similar studies are done in various languages. In English, you have Hope Channel, Hope Sabbath School, Amazing Facts, 3ABN, and many other Bible studies, Bible study discussions on this similar study or paper. This quarter, as I said, is entitled Education. In Amharic, Afan Oromo, Tigrinya, we have the same study going on Hope Channel Ethiopia, and in Amharic, Yetenbit Ministry, Washington DC Ethiopian Adventist Church, and many others are doing similar studies. So please join us in whatever language you speak, and God bless you. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች፣ እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር ለዘለዓለም የተመሰገነ ይሁን። ከኢትዮ አጋፔ የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ይህንን አራተኛ ትምህርት ዛሬ ይዘን ቀርበናል። Education ወይም ትምህርት በሚል የሩብ ዓመት መሪ ርዕስ ስር ማለት ነው። የዛሬው ጥናታችን አራተኛ ሲሆን ርዕሱ የሚለው የእግዚአብሔር ዓይኖች ምድራችንን በተመለከተ የመጽሐፍ ቅዱስ እይታ የሚል ርዕስ አለው። የመታሰቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ከምሳሌ 15:3 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ የእግዚአብሔር ዓይኖች በስፍራ ሁሉ ናቸው፣ ክፉዎችንና ደጎችን ይመለከታሉ። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ይህንን ጥናታችንን የምናደርገው በሲዳምኛ ቋንቋ ነው። ነገር ግን በአማርኛ፣ በእንግሊዝኛ፣ አፋን ኦሮሞ፣ ትግርኛ እና በበርካታ ቋንቋዎች Hope Channel ኢትዮጵያ እንደዚሁም ደግሞ ሌሎች የውጭ ሀገር ሚዲያዎች ያቀርባሉ። የተወሰኑትን በዚህ ጥናታችን መግቢያና መውጫ ላይ ጠቆም አድርገናል። አድራሻዎችን ታገኛላችሁ። በምትችሏቸው ቋንቋዎች ከኛ ጋር እንድታጠኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። ይህንን ጥናት ግን ስናደርግ አገራችን ውስጥ አንዳንድ አካባቢዎች ላይ ያለው የአንበጣ መንጋና እያደረሰ ያለው ክፋት፣ ጥፋት በጣም ልባችንን እየከበደ ነው። በጸሎትም ስናነሳ ነበር። እግዚአብሔር አገራችንን፣ ሕዝባችን እንዲያስብ፣ ሁላችንም ደግሞ የምንችለው እንድናደርግ በዚህ ዙሪያ ማለት ነው። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwa, techo xiinxallonke qummeessa la'neemmo yannara heedinoommo wonenummonte gede lawishsha 13tti aana Maganu qaali togo yawo: Maganu ille baalanta basera no, bushuullenna danchuulleno la'awo yawo. Tenne hedo aana 10 xa'mooti heedhaeti Paaster Beyyenera. Paaster, techono xiinxallonke Ledonke ikkattora dawotto daafo mootichu maassirohe. Umi xa'mo'ya ikkitaahu ani Maganu ille yinanni woyte woyim the eyes of the Lord yaanno woyte Maganu qaali mayyaate maricho kayisateeti? Suffeno mitu Jarmanete egennamino manchi kayisino xa'mo noona hanni tenne xa'mo Leibinzi xa'mo yinannita mayyee xa'mi hattino maricho leellishshankero kayisattonke. Suffeno Maganu qaali laooshshi the biblical world view Maganu qaali Qullaawu Maxaafi baatto tenne hiittoonni la'aaro haranchu kayisattonke. Worship the Redeemer woyim gatisaancho magansiri yaa mayyaate? Gumuloteno Maganu hajajo daafira hanni Maganu qaali yaannota haranchu kayisattonke. እሺ techonke xiinxallo Maganu ille mayyitawo tenne alame mamii dagguro tenne alame daggu gara mannu addi addi ayinati laooshshe afidhino. Tamaarro manni egennote lowo geya hariyo manni addi addi ayinati laooshshe afidhinona Maganu qaalina mayyaanno Maganu illena hiissite la'anno tenne alame yineemmo yaate. Mittichu Oxford University professorichi mayyi tenne alame aana mitturino amandaare afidhinoha dikkitino tenne alame yihu gedensaanni ደግሞ mayyino creation of a race of aliens with super power computers aliens yinannirichi yinanni kalaqama wolqaataame kompiutere ledo mimmitu ledo qolchantanni abbiteworichooti ninke doyissiyonkerichi la'neemmorichi baalu kalaqamu hatto hakkii dangoho ikkina kalaqaanchu dino yaateeti kuni manchi coyi'noho yaate. Isi jawaawurro hakko agurre halaalu nama maati noohu mamii daggu tini kalaqama kalaqamu baalu mamiichi dayi kaimisi mamaati lamu laooshshi no yaate lamu gari lawa mannu kalaqama umihu alamenna alame baala ninkeno mannano yaate baala kalaqehu dino kalaqamu noona mannuno no arrishsho aganuno no baaruno no baattono no baaru ege kalaqama kalaqamu dino yee dafa kalaqamu noona hakku kalaqami kayinni kalaqaancho diafi'no kalaqaanchoho yinannihu woy magannate yinannihu woy maganoho yinannihu dino hattoori dino yitaareeti yaate. Atomete yinannirichi no hakkiichi dango mulluwiinni kayo mullu dargi kayo kina dino kalaqaancho yinanniri dino yitaari no yaate. Wole layinki laooshshi kayinni dee'ni Maganu no kalaqaanchu no alame tenne kalanqohu ninkeno kalanqohu isooti yitawo yaate. Ege xa lamunku Maganu kalaqeho yitaari no kalaqanna togo assite leellishshaari no ammanateeti yaate. Ammanate ikko ikkina kayinni kalaqaanchu no yitawori coyidhaari lawaaricho coyidhaa yaate. Maara kalaqamu umisi kalaqaanchu noota kulawo. Arrishsho la'nayi tini arrishsho noona tenne arrishsho kalanqu kayinni dino. Agana la'nayi baara la'nayi baaru noona mannuno noona kalaqaanchu kayinni dino baaru kuni umisilla kalaqamiyo yine coyira lawaakkirichooti yaate. Leellishe xammamano xa hakku kalaqaanchu hiisse kalaqeyo yine ikkiro leellishe dafeemmo. Leellishe afa hoogo ikkina Kalaqaanchu noota kayinni kalaqamu umisi kulaanke. Egennote bayira tenne. Xa kunni sasu agani giddo ronsayi hee'noommo rosi egennote daafira. Egennote umi Maganu no, kalaqaanchu no, gordonna gobba kalaqino isooti yine ammanate wolootaano tenne rosiisate yaate. Faarsote maxaafa 53 kiiro 1 aana gowwu wodanisi giddo Maganu dino yaanno. Likkete Maganu dino yaanno gowwa. Mayira? Maganu ikke hoogawo. Kalaqama illete la'na hee'ne. Kalaqama illete la'na hee'ne kalaqaanchu dino hatte tenne baala kalaqama kalanqo dino yaa gowwimmate. Kunnira maxaafu isi ille hatto assiteeti la'aahu. Maganu tenne alame la'aahu Maganu qaali tenne alame la'aahu ille hatto assite kalaqaanchu noteeti yaate. Isaayyaasi maxaafa 45 aana ane agurranna wolu magani dino. Ane agurranna wolu magani dino. Ani keeraancho Maganooti na xagichoho ane agurranna wolu dino yaa. Kalaqaanchu no kalaqama baala kalanqo iso callaati yaa agurranna kalaqaanchu kalaqamahu aliidiho isi rooriidiho yaate. Haaroricho assaa. Kalaqama baxi isi kalaqama kalaqeyo kalaqamara aliidiho yaate. Kunnira halaalaanchu egenno kalaqaanchu no calla yitaata ikkitukkinni hakku kalaqaanchi kalaqamu baalaho kalaqama baalate aliidiho yitaa egennooti yaate. Maganu no. Maganu no. Coyi'raa Magani. Coyi'raa Magani. Coyi'raa Maganu. Baxanno Magani. Baxaa Magani. Murgo assaa Magani. Hasi'riha ikkiro baxiha ikkiro kalaqamu higge soorraa Magani. Kalaqamu higgera seemu beetto mine feedhe digodobbaa. Mine feedhe labbaahu ledo xaadooshshu nookkiha digodobbaa miyaati. Miyaati godobbaahu labbaahu ledo xaadooshshe assitiro xaadooshshu hee'riro. Kalaqamu higge soorra Magani kayinni miyaati labbaahu ledo xaaddukkinni godobbaa gede assate dandaanno. Maariyaami labbaahu ledo goxxukkinniiti Yesuusa godobbinohu. Hakku hiitto ikke ikkawo yiniha ikkiro nooeti qolo mayyitaate Maganu hoogamaasirinoni sokkaanchuno hattootino Maariyaamira hiitto ikkaani labbaa dafoommatena hiitto ikke hakku ikkate dandaanno. Maganu hoogamaasiri dino yaate. Maganu no kalaqewo isooti kalaqa calla ikkikki kalaqamu higgera aliidiho. Kunnira ani ammaneemmo maati Maganu qaalinni yaanno Daawiti coyi'ra Maganu qaali gordubba kaajjitu. Gordo hee'raari baalino afiisi foolinni uurri yaanno. Kunnira alame tenne baala kalaqinohu kalaqa calla ikkikkinni tenne alame woraahu kalaqamu higge kawanna ka'a higgukkinni heedhawo gede arrishsho soodo fultaa gede hawarro e'aa gede assahu baaru dargasi ofollaa gede assiyohu ninkeno e'ne fulleemmohu gede assiyonkehu Maganu no. Kalaqe hune daguriyonke hee'noommo darga bade afinohu assineemmore baala illete la'aahu taarike soorraahu Maganu no yitaate yaate. Egennote bayirateeti oosonkera tamaarsiisi'neemmotino rosiisi'neemmotino iseeti yaate. Leibiizi yinanni manchi xa'mo Wona mittichu manchi Jarmanawichu xa'mo mayyitaate yinona ani rattee xa'mo manchu sidaamiyyaho qole tire afammoro dafoommona mayyitaate why is there something instead of nothing? Ikkiwote mittirichi no yaate. Noorichi dino yee dijammara maxaafa la'neemmote ikkirichi ikkiwote mittirichi no yaate balaxe. Maganu dikalaqeyo yitaarino qus mittirichi noorichi no yaate balaxe. Hakkuna mamii daye? Kalaqamu maxaafa fooliishsho mitte kiiro mittete aana Maganu balaxe gordonna gobba kalaqeyo yaa. Gordonna gobba kalaqantukki balaxe noorichi no yaate. Hakkuno Maganoho. Mitu mitu su'ma galata dafirawo mitte wolqa no yaanno. Mitu mitu mitirichi qusi yinayirichi no atoomete yinayirichi no yaanno. Kawano go ka'ano go noori no yaate. Mitte wolqa no yaanno. Ura hatti wolqa Maganoho ane. Noorichino balaxe ikki wote mulurichi dikaeori dino. Yohaannisi Wongeela fooliishsho mitte kiiro mittete shoolu geya la'neemmote balaxe qaalu no. Balaxe qaalu no. Qaalu no Maganunniwa no. Maganu umisi qaaleho. Maganunniwa no. Hakkii kae ikkiori baalu isi ikkinohu ikkiori giddo isi weelo ikkinohu mittino dino ya. Tonaa shoolki kiiro aana hakku qaali maala uddire eltonna halaale wo'me ninke mereero galiya. Hakku qaali Yesuusaati. Balaxe goduna gobba kalaqantukkinni Maganu no yaate. Zesaasi maxaafa lemoo la'neemmote kiiro settete tonaa mittete geeshsha la'neemmote lamalki barra ayirrisi Maganu lewu barri giddo alame tenne baala kalqe giddose heedhaare baala baara wayi bu'a shiimaaddano baala lewu barri kalaqe lamalki barra fooliishshi'rino yaate. Hakkono Maganu hajajo giddo la'neemmohuno maati? Kalaqaanchu noota tenne alame kalaqinohu no. Ajuujate maxaafa tonaa shoole leena lamala la'neemmote sase sokkaancho la'neemmo. Sasu sokkaanchi angansara hegere wongeela amaddino yaanno. Umi sokkaanchi mayyee lallawi? Magano waajje ayirrinyeno uuyyesi, yoo aanno barri iilliyona. Magano waajje ayirrinyeno uuyyesi, yoote barri iilliyona yiihu gedensaanni gordonna gobba baara wayi bu'a baala kalaqinohura isira kumbullitine iso guwisidhe yaanno yaate. Konnira timirte halaalaancho timirte hakkiichinniiti ka'aahu. Halaalaancho timirte hakkiinni ka'aahu. Muse Maganu ledo hasaawanna Maganu soyisihu gedensaanni Israeelete ooso albaanni uurre annuwinke Magani annuwi'ne Magani ki'newa soyennae dawommo yuummonsaro Israeelete oosora yaate. Isi annuwinke Magani ayeti yituero mayyo yee xa'mi Magano. Annuwi'ne Magani soyennae dawommo yee moote annuwinke Magani annuwinke Magani ayeti isi yituero mayyo yita mayyaattoro noohunna hee'raahu ያለና የሚኖር noohunna hee'raahu soyennae dawommo yii. Kunnira noohunna hee'raahu yinayi Magani no yaate. Ikkiwote noorichi no yaate hakku Jarmanaawichu manchi egennaami. Isi ikkiwote mittirichi noohu mayiraati? Noori dino nayikki. Ikkiwote mittirichi no yaate. Kaima afi'no ikkirichi yaate. Kunnira Kiristiyaanu egenno kaimi kiristiyaanu uminkerano ammanneemmohu wolootahono rosiinseemmo qaaqquullenkeno rosiinseemmo rosi tenne baatto kalaqinohu alame tenne kalqe baala kalaqinohu Maganu nootanna kalqe baala tenne lewu barri kalaqinota tenne kulleemmo yaate. Matsaaf Qiddusenke la'neemmo wote maaro ee yitayi danaffa maxaafa maxaafa nafammaa wote kalaqamu maxaafa la'nummo ikkiro Mootichu Yesuus Kiristoosi ilamino yite ወይም reyino reyoteno kaino iimira harino galagale daanno yite dihanaffa. Maxaafu Qidduuse hanafantahu balaxxe Maganu gordonna gobba kalaqino yiteeti hanafantahu. Korkaatuno hakkuyira kalaqaanchu noota gordonna gobba kalaqinota ammannokkihunna afinokkihu galagale daannotanna gordo harinota ammanate didandaanno yaate. Kunnira kaimunna hundu rumushshu baalu iseeti yaate. Kalaqayo Magano ikkinota afinokki manchi Magano ikke Magano sagadate dandaanno. Magano magansi'rate dandaanno. Magansi'neemmo mikiniyaati kalaqaancho ikkino daafiraati yaate. Kunnira kalaqamu timirte Maganu alame kalaqinota timirte likkete baalu adhata dikkitino. Baalu adhata dikkitino. Tamaarro manni hanni leellishi illete la'nayiricho angate amandayirichooti hasi'raahu. Illete la'nayiricho angate amandayiricho leellisha hoongiha ikkiro kalaqamu umisi Maganu noota kulawo yaate. እና Maganu kalaqaanchu dino yitawo timirte kaphunnite yaate. Kunnira egennote gumi hundi Maganu nootanna kalaqaanchu iso ikkinota rosiisate. Maxaafu Qidduuse tenne alame la'aahu hiissiteeti? Maxaafu Qidduuse tenne alame la'aahu hiissiteeti? Tenne alame seekke la'aahu manchi ayino mereeroho uurrate dandaanno. Mereeroho uurre hiitte doogo harokka ani mayyee ammanokka yaate dandaanno. Tenne alame asse la'aati umisiti ille noosi yaate. Lawishshaho iima gordoho maganiseemmo lamu manchi laiha ikkiro mittichu Magano ammanaa mittu Magano ammanaakkihu laiha ikkiro hatte magani seemo da hatte magani seemo daafira lamunkunni umi uminsa laooshshe afidhino. Magano ammanewokkihu hatte magani seemo la'awote ayi tini magani seemo caabbichunna wayi mitteenni gamba yee xaadaawote caabbichu wayi aana urraawote wayi aana xawaawote magani seemo lawaarichi xa koye la'neemmorichi hakka hatto keeti kalaqamaahu. Kalaqamaa ise hunda hakko noote ikkina wori noori dino hakkii sae noori dino yeeti. Magano afinokkihu maxaafa afinokkihu hatto asseeti tirawo hatte magani seemo. Gordoho magani seemo laehu kayinni Magano ammanehu namasa quduse egennehu kayinni mayyaanno hatte magani seemo la'awote hayi Magano ani loosikki xaggete yee taaga Maganu Nohi ledo ei xaarora xaaro qaagawo yaate. Tini magani seemo iima nooti tini magani seemo iima nooti hakko noo korkaati taaga Maganu tenne alame wayinni huni waro Nohi ledo eoti xaaro noona hatte xaaro qaagiissitaankete. Nohi ledo eo xaaro mayyitaate? Tenne alame laakkita ani wayinni dihuneemmo. Alame hunaa wayi laakkita didaanno yee Nohi ledo eo xaaro noona hatte xaaro qaagiissitaate. Yee ti matsaafu yammanamanni hedaahu yaate. Maganu xaarote malaateeti. Maganu jawa ikke hee're bayiru Magani mannu ledo xaaro eino, gondooro eino. Hakko gondooro leellishshaate. Tini maganiseemo. Hakkuyi gedensaanni wole ilama dagge beettu qaaqqu anna anna tini maganiseemo isi hiittoote mamii daggiyote yiro annu mayyaanno beetto'ya mitteege mannu cubbi batireenna alame tenne Maganu wayinni hunino. Wayinni hunihu gedensaanni hakki gatehu shiimu manni noona Nohi ledo einohu gondooru noosi. Hakko gondoorira mayyino tini alame layikkita wayinni diba'aho. Kuni tini maganiseemo malaate ikkito yee Maganu woyo yee beettisira tee rosiisawo yaate. Masaa Quduse kiristaanu ammanara ammana kaooti yaate. Tenne alame alamete ikkaore albira daannore xa ikkayi noore albirano ikkaore xawisse kultaate yaate. Hee'noommo xa hee'noommo heeshsho hiittootero xawisse kultaankete yaate. Xaana hiitto ikkine hee'noommoro kultaa. Efesooni leenna sona lamete sharronke maalunna mundeete ledo dikkitino. Gashshitaarinna wolqaataammu ledo tunsote aana gashshitaari ayyaanaame wolqa ledooti. Sheexaanu wolqa ledooti yaate. Hattoori noota kultu. Konnira xa hee'noommo dargano hee'noommo heeshshono xawisse kultaankete maxaafu qudus. Hakko calla diurta. Albirana Mootichu Yesuusi daasi malaatira maati? Ola macciishshitinanni, olu duduwo macciishshitinanninna massinoonte. Kuni ikkawo, giddete ikkawona, kayinni goofimarchu ganaati. Alamete goofimarchi malaati maatirono kultaa. Xa tenne sa'aterana mayi aana hee'noommono kultaa maxaafu, kulaanke maxaafu. Maganu manna baxinotano maxaafu kulawo. Roome ontenna settete gana cubbaataammu hee'neenna Kiristoosi ninkera reyinonke. Kunninnino Maganu mannaho noosi baxille leellishino. Maxaafu alame hiitto dagguro kulawo. Xa ninke hee'neemmo heeshsho hiittootero sharro noota tenne alame aana giddo bushunna danchu mereero sharro noota kulawo. Daasi malaati maatirono anfeemmo maxaafu giddo seeda giddooti. Magano baxxaarasi fajjo gede hadhara coye baalu dancha ikkaata anfoommo yaanno. Kumu diri daafira kulawo, Yesuusira daafira diru tenne alame goofimarchi daafira kulawo, reetiyoorina ikkitawo hattee kulawo, lubbote noori Makibebi honsenna ontete lubbote noori reetaala affiyona reetiyoori kayinni affiyoori dino. Manchu reyu gedensaanni goofi yaate affiyoori dino. Hede dafawo, coyire dafawo, huuccire dafawo, faarsire dafara, magansire nu dafawo. Kunnira maxaafu sammite hunte dagurtaanke xawo xawisse kultaanke baalurino hakko maxaafu maxaafu qudusete maxaafu quduse tenne alame la'aati addi aynati ille addi aynati manatsire noose yaate. Kunnira maxaafu quduse afeyo manchi maxaafu quduse harunsira manchi tini alame mamii dagguro afeyo xaten xa noo heeshshona hiittoote bushunna danchu mereero sharro noota affeyo hatti sharro maalunna mundeete ledo ikkikkinni wolootu bubbete aana iima gashshitaari ledo ayyaanaame wolqa ledo ikkitinota bade afeyo daasi malaati maatiro afeyo kumu diri daafira Yesuusi dayiro dayihu gedensaanni kumu diri daafira coyidhaa dhagge afeyo Maxaafu Quduse nabbawihu manchi reetiyoori ikkitaaro bade afeyo Maganu tenne alame baxinota afeyo kunnira Maxaafu Quduse daggawo dhamara rosiisa qaaqquulleho qaaqquulle aja oosono Maganu qaali ledo egensiisa lowo geeshsha egennote umooti yaate. Xaa geeshsha Maganu kalaqaancho ikkinota addi addi aynati mannu addi addi aynati garinni la'a nafa ikkiro Maganu kayinni Maganu qaalinna Maganu Kalaqaanchu noota tini alame kalaqaanchu afidhinota coyi'ra la'nummo. Kalaqaanchu noo yaa calla kalaqaanchu tenne alame Maganu kalaqewo calla yine lallawa dikkitawo. Ise calla mittete xaqqantaa lowo geeshsha kaimise hakkoote egennote kaimina kalaqaanchu noota rosiinsummonna anfummo gedensaanni gatisaanchu noo yitaata alame mitteenni adha kalaqaanchunna gatisaanchu iso onte. Taaga kalaqaanchi gatisaancho. Taaga bire alame tenne nookkitan heedhaa gede assihu gatisaancho isi. Kalaqaanchu calla kalaqaanchu daafira calla coyi'ne agurrummoha ikkiro goofimarchinke mamaatiro dianfeemmo yaate. Kalaqaanchu danchare kalaqi. Faayyare baalare seekke kalaqi. Bushu mittuno dikalaqi, busha mittono dikalaqi, isi kalaqehu baalu dancha. Taaga yinummo gede xagaraamu ee Eden gannate Addaaminna Hewaani sorisiise dancha bushaho soorri. Danchaho bushaho soorri. Mannu Sheexaane hajajamino daafira tenne alame reyo e'ino, wi'la e'ino, qarru e'ino. Hatte reyo gatisaancho goommiha ikkiro mannu reyo saadate gede reeshshaho yaate mannu. Saadatenna mannu mereero badooshshu dino yaate. Hee'neemmo sharrammayi reenummoro goofi yaate. Dee'ni. Reyo heeshshote qole soorrehu busha danchaho qole soorrehu mundeesi baate cubbu waaga baate mundeesinni keere fushshihu kalaqaanchu noota tenneno mittee hadhawo yaate. Kalaqamu kalaqamu daafira hasaambeemmote gatisaanchu daafirano ammanatenna rosiisate hasiisawo yaate. Kalaqaanchunna gatisaanchu mitteenni hadhawo. Kalaqaanchu timirtenna gatisaanchu timirte mitteenni hadhawo. Yohaannisi wongeelaa mitte wona no kayisummona kiiro mittete tonaa shoolu geana la'neemmote mooticha Yesuus Kiristoosa dancha gede asse kulaahu. Alame tini gudisante baala isi kalaqanteho ya. Isiweelo ikkinohu dino ya. Mittuno isiweelo ikkinorichi dino ya. Caabbichu tenne alame dayi yaanno Yesuusa. Baalu kayinni hakko caabbicho diadhino. Mitu caabbicho giweehuno no, Yesuusa giweehu noota kula. Iso adhitinorira baalaho kayinni Maganu ooso yaamantawo gede kaayyo uyinsa yaanno. Kaayyo uyinsa. Hakku qaali Yesuusi halaalenna elto wo'me maala uddire tenne alame dayino yaate. Maara ninke gatisara. Kalaqamu rosi hakkuyi ledo mittee ha'ra. Yohaannisi ajuujara tonaa shoolete kiiro leete aana noo sasu sokkaanchi daafiraati la'neemmona hakko hatte sokkaano giddo mittichu qaalesi gotti asse Magano waajje ayirrinyeno uuyyesi yoote yanna iillitinona gordonna gobba baara wayi buicho baala kalanqohura isira sagadde. Kunnira kalaqamunna kalaqamunna gatote timirte mitteenni hadhaate wongeelu mittee haraho yaate. Kalaqinonkehu isi isooti gatisinonkehu taaqa kalaqinkehu isooti galagale maala uddire daye gatisinonkehu. Ninkera hasiisawo qixaaxe isi duqqe gatinsonkehu isooti yaate. Kunnira kalaqaanchonkeetino isi gatisaanchonkeeti. Wole doogo mitteno dino. Manna gatisate dandaanno. Kunnira egennote gumi Maganu kalaqaancho ikkinota rosiinsummo gedensaanni hakkii kae hakku kalaqaanchi gatisaancho ikkinota taaga kalaqewo alame cubbu giddo e'e ba'u wote mundeesi baate hatte alame galagale woxxiyota qaalu woxxiyo ya rediima isi umisete umisite tinala isi kalaqewote mannuno umiseho danisii kalaqamino danisii kalaqaminoha sheexaanu doge adhiwote umisi woxe galagale mundeesi kaffale mundeesi baate galagale umisi assino lameege xa ninke sireeti lameege umita isi danii kalaqamanke layikkita mundeesi baate woxxiyonkere ikkinoommo daafira isireeti yaate halaalaancho egenno kawii gobbaa fulate dasiissa goofimarcho Maganu higge daafira coyi'ne Maganu higge daafira coyi'ne kalaqaancho ikkinotanna gatisaancho ikkinota anfummonna wolootahono tenne rosiinsummo gedensaanni Maganu higgeno mitteenni amadisiinseeti rosiinseemmoho yaate. Egennote daafira hasaambayi hee'noommo. Egennote giddo Maganu higge gobbaa fulate dihasiissanno. Mitte hige lowo diri albaanni Faransayete gobbara mannu aye jaddo nafa loosiha ikkiro reyotenni reyote reyara reyote yoo uyinasira dihasiisaho. Yoo reyote yoo uyinasira dihasiisaho. Aye geeshsha nafa kuniha ikkiro mannu reyate dihasiisaho yitaari ka'e hattori ka'e na Faransayete gobba lamewa beehantino hatto kirikkire ka'e mitu manna shinohu lowo jaddo loosinohu reyote yoo uyinasira hasiissawo yitaari no reyote yoo dihasiissawo yitaari no ka'eyo yaate hakkuyi reyote yoo dihasiissaare yitaari hakkuri reyote yoo dihasiissaare yitaari Michael Foucault yinanni xaafichiwa dagge aganu aganunni mitto maxaafa qixxeessinke kunni daafira reyo mannaho reyote yoo aa hasiissaakkita ikkitinota ninke su'minni maxaafa borreessinke yituute mayyii dee'ni. Reyote yoo calla ikkikkinni usuru mine dihasiisawo horo usuru mine dihasiisawo. Usuru mini dihasiisawo yaa calla ikkikki usuranyootu usuru mine noori baalu gudisante tidhamate hasiissawo ane hedo ndaamiseeti. Hanni hedde usuru mini no usuru mini banxaaha dikkiyo kayinni usuru mini hoogoommero ikkaare la'e. Usuru mine noori gudisante tidhantuha ikkiro ikkaare la'e. Higge dino yaate. Higge diheedhanno. Ninke mito mito xa ninkewa egennantino huuccatto no mannu ikkiyote huuccati usurantewori ati tirinke usurantewori ati tirinke yinayi huuccineemmo huuccatto no. Maganu hattee huuccattonke macciishshe usuranya baala tiriro usurantewori gude sante likkete usuru mine jaddo assite usurantewori no jaddo assitukki usurantewori no. Jaddo assiteyorino assiteyokkirino baalu tidhantuha ikkiro tini alame hiittoota ikkitanno? Anera usuru mine noore baala tirinke yaa mayyaate yee hedeemmo. Koye xa doobbiyu no, doobbiyu galaa mine zuu yinanni dargi. Hakko doobbiyo baala tirtine agurre yaate gedeeti yaate. Itte guddaanke kuri xa usuru mine noori gudisante fultuha ikko. Mitu mitu menne me'e manna shiteyoreeti. Mitu mitu manni galte giddete manni galte giddete mitu mitu baanke zaraffiyore. Higge hasiissa. Tenne alamera nafa hee'noonni higge hasiissa. Higge hoggawote marichi ikkayo Maganu qaali Masaafinti maxaafa 12 leete la'neemmote hatte yannara Israeelete gashshootu dino. Mannu baalu isi albaanni dancha lawe leellisiha sammi assiyo yaa. Higge hoggawote mannu dancha lawe leellisiha sammi assa. Dancha lawe leellasihu maati mannaho? Mannu cubbaataamo keeraancho dikkino. Baalu anino ayino. Dancha lawinoha mannu sammi assaa wote mannu keere diafi'ranno. Baxire assaa yaate. Kunnira higge hasiissu. Higge nookkiwa keeru dino. Higge nookkiwa gonxe digallanni. Tenne alamera aana afa hee'noonni. Tini higge dancha ikkituha ikkiro Maganu higgeno likkete aleen mannu higgera aleen hasiissaate yaate. Mannu baalu Maganu higgera ceamoommero gobba keere ikkitanno. Zedaagimi maxaafa leella ontete aana Maganu annakki wo'mu wodanikki wo'ma hedokkinni wo'ma wolqakkinni baxi yaa. Mittichu higgete egennaami daye Yesuusa higgete giddo aliiditi hiitteeti yee xa'misi wote Zedaagimi leenna ontete nooha kayise Maganu annakki wo'mu wodanikkinni wo'ma lubbokkinni wo'ma wolqakkinni baxi yitannoti tini umite. Layikkiti kayinni wole mancho darawokki umikki gede assite baxi, qachakki umikki gede assite baxi yitawote yino. Kunnira higge nookkiwa mannu baxi gede ha'ranno, baxire assanno, baxire assanno. Tiraafikete higge uurre yitaati makeenna haanja leellishshe sa'e yitaati hoggoommero makeenu mimmitu ledo kibbamawo yaate. Lowo goofo ikkita. Kunnira higge hasiissa. Tenne alame aani higge hakkeeshsha hasiissaata ikkituro Maganu higgena Maganu higgeno digattino xaano no albirano heedhawo halaalaancho egenno giddonni Maganu higge hakkiichi fushshiniha ikkiro dancha dikkitino yaate. Kunnira halaalaancho egenno Maganu no. Tenne alame kalanqo. Maganu no. Kalaqaa calla ikkikki tenne alame woraahu isooti. Manna kalanqohu. Eaa fulaa gede assaahu. No Maganu taati. Halaalaancho egenno. Hakku Magani gatisaanchoho. Gatisaanchu no. Hatte alame Maganu dancha kalaqeoti busha ikkitote cubbu eote manna hasiissawo reyo ree cubbu waaga baate gatinsehu gatisaanchu no taati. Halaalaancho egenno. Halaalaancho egenno hakkiichino sa'e Maganunniti higgeno no. Mannu galaati higgeno no. Maganu higgeno ayirrisatenna hatte higge Maganunnita gotti assate hasiissanno egenno no yaate. Kunnira ninke uminke egenno no ikko wolootaho rosiinseemmo egenno giddonni kalaqamu umi kalaqamu kalaqaanchu kalaqamu daafira rosiissanno dokitiriine kalaqaanchu daafira rosiinsanni rosi umiidiho yaate. Hattee kalaqaanchu noota ammannirooti wolere ammanate dandiinanni. Na techonke rosi koye uurrawo Maganu maassironke huuccatto asse cufeemmo yaate. Maganonkenna Annanke galatunna ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Mannu tenne alame asse la''ahu garu addi addi ayinati gari la''aho. Mitu mitu kalaqaanchu dino Tini alame umise daggino yee la"aho no. Qaalikki kayi kalaqaanchu no. Tini alame umise didaggino, umise ikkinori dino. Alamete anna afidhinote. Hakku kalaqaanchi gedensaanni gatisaancho ikke dayino yiteeti yeeti qaalikki kulanke. Ninke ammanneemmoti iseeti. Goofimarchu geeshsha ati Maganinke kalaqaancho ikkoottota, gatisaanchonke ikkoottota, ate higge xaano kaajjite uurritinota ikkitinota ammannammoranna wolootahono tenne sayinsammora kaa'linke. Tenne saate daafira galatu iillohe, Mootichinke Yesuusi Kiristoosi su'minni huucci'neemmohe. Ameen. Paaster Maganu batise maassi'rohe. Baxantino roduuwa Maganu techo rosinke aana no. Bayira roso uyinonketa ammanneemmo. Su'misi maassaminoha ikko. Addi addi laooshshi no. Mannu baattonke la'a laooshshi no. Addi addi daninni laooshshubba noona. Baalanta bayira baalanta roore halaalu Maganu baattonke Maganu ninke la'a laooshsheeti. Konne laooshshe techo xiinxallinammora dandiinoommo daafo Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa Mootichu fajjo ikkiro daggawo lamalawa Jesus as a master teacher Yesuusi bayiru rosiisaanchi gede yaanno birxichinni xiinxallonke assineemmoha ikkawo. Hakka geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassame.